Er ressamcınıñ yapqan şeyinde duyula edi, duyula em de milliy bir ruh. İsteseñ orman yap, isteseñ dağ yap, isteseñ bir bir yerde insanlarnıñ ya bir portretini yap, er bir olarnıñ icatında, olarnıñ resimlerinde bu qırımtatar duyğulığı sezile. Ğururlanmağa mümkün derecede ressamlarımız bar. Utanmaycamız Avropada körsetmege.